Zamboanga City High School Main! Berlin ka na, dude. Di bueno, yan na ngayon. Nasa City High School main kita yung manetro ng anak no. Taat na kami sila, kaya nagsambuaka City High School, kaya bueno mga produkto ng estudyante ani. Pwede siya anak, kaya normal na studio. Mi caso, gracias estudiaba na mi clase. Mas bueno pa, pa siya na kita pa preska. Muy bien, anda kita rindi alabanza na por Teresa del Pilar. Sa